Bon, c'est ça. On va faire un petit appel de service. Ben oui. Hey, Max Industries, ouais. Là, ben moi, j'étais chez moi. Puis là, l'autre, là, Max, là, ouais. On s'en va le voir parce qu'il était travaillé sur une Ford Escort. Puis il y a un essieu qui débarque pas. Il est collé. Donc là, ben, on va essayer de faire quelque chose avec ça. Bon, ben, reste branché. Puis toi, moi, je l'appelle Kaboom. De Max Industries. On y arrive bientôt. Ça marche, ça. Bon, gang, ça filme, là. C'est bon, là, quand le gorille, il est là, Kaboom. Hello. Max Industries, là, c'est ça qu'on a. Ça, il a réussi parce que l'ancien génie qui a travaillé là-dessus, c'est vrai, c'est le génie, il a mis de la graisse anti-6. Comme ça, que si jamais tu travailles un jour plus tard après, ben bingo, ça se mange. Mais il a pas fait de ce côté-là, donc c'est parce que ce côté-là, t'as pas cassé. Mais là, c'est ça. On va essayer d'enlever cette patente à quelque chose là. Puis c'est pas l'outil, on le sait, on n'est pas des mécaniciens. C'est une brette qu'on essaye, là. Puis on va faire ça comme ça. Ça marche, tant mieux. Ça marche pas, tant pis. Hey, at least we give it a try. Bon, ben là, 10 minutes plus tard, on revient après la pause. Good truck. Pendant ce temps-là, il y en a qui travaillent pas.